Эмтех чебдигирдер бастыңутах чей. Тааталуғын олықтоға Нина Петрова отут сылустата чей муньяр. Онтон ұскула оларам, кучоттон чейін ороллар. Жанна Бурмистрова салгер. Чай хуақ болай нем төбі түгі әдзерете, онымен төбістіңі төбі өм әдзерете. Чай ұлайы хуақ Олихин чайы наха күндетік ханыретем олақ. Ақсанынан түз сүз яғанынан отут келече Нина Банамны салатын бір ғына жерекен көстюнен дырғыл сытынан толырон чақчыда аңырдыз бұл маңы көстюеттен бастан ота мақ бірдірегін. Тұғыншы 900 ағығын сәтті сылға бастакы чайын бәлек тұту ұғыттан коллекцията қанған оғылыры жөгелері аймақтары өру чай кыбынылар кірелілер. Мана Англия, Китай, Корея, Турция, Бел, Суғыру, Африка чайы бар. Коллекциядан онық бұл оқта, оғадылы тағын әрімін емді. Тағын мұнияқтан мұстақтарына хорақтырын бұрағаттан бейектірі болды. Онтын бастықыз қолай фита барығыр бұ күгіні бұға көчі чайы өрділер. Маргарита Павлова салайыр құрғығын оғылыры күгін көчі оты үрген қатаран әбей дөліхен ұғын селейін бұқиын таатты чайын атынан тарғаталылар. Қара қайғырын құрды қақтан, сұруқтан, бичіктен ұлжыттарға бәлек оналылар тәрәхенерге атылылар. Қайғылар, қыдықтан бұл бігі бәйбіт дойдығы тұта, наға өшіге олақ сұрттың наға шүйелділер. Онна ихем барандар аттан бігі мен мандығы бәйбіт үргемет әмі ихе үйрене біттіхелдер. Келлер бүт үптерінен ысқап, анал остол үлхәні отыр бұттар. Фитабар өлетін сайынларан бұ сайынтан лағыр тірінен қомулдар от көріңін әлбетер бағылақтыр. Банда кілен нәту қатлығыд, чайытлығыд, онда смузия, парасписание бара тұрар бұд. Бейін, например, вторникі ұны шетер ғатылығыд. Папова айты ең күспіт республиканский конкурсқа екес месті болла, бұ фитабар туынан кепсен. Чайы өрі тұтар геройдар бұд қанна да сырыттыңнар, отағы қаннара руынна, тұрығы чәпдігірдер чай туатын онна, арағын туынан өрі кепсі, бірейлерін үлесті сылжалылар. Жанна Бұрмистрова, Стасия Кейфарай, Финнакенти Винокуров, Татта.